Ise kuwe igama lami ndinguThobile. Ilizwi endizothi ndilifunde namhlanje ngalifumana enkosini ngomhla we-17 kwenyanga yeThoba ku-2024. Kweli lizwi inkosi ibonisa ukubaluleka kwemitshato yabantu kuyo. Ilizwi eli limalunga nemitshato. Isifundo sethu ke sothi sisithathe phaya kwaba-Efese 5 ivesi yama-25 efundeka kanje. Madoda, thandani abafazi benu njengokuba noKristu walithandayo ibandla wazinikela ngenxa yalo. Sibuye futhi sifunde amaHebhere 13 ivesi yona yesi-4 ifundeka kanje. Umtshato mawubekeke ngendlela zonke, nesilili masingadyojwa. Ke abenza umbulo nabakrexezi uThixo uya kubagweba. Inkosi ke kwesi sifundo iqhuba ithi ngokwelizwi layo, imitshato Thobile yeyam. Akukho namnye uyakwazi ukwenza umtshato wakhe womelele ngaphandle kwam, ngaphandle komthandazo phambi kwam. Inkosi ke yathi ngexesha ithetha le nto yandibonisa okanye yandikhilela ukuba umtshato gxebe umthandazo phambi kwayo ungumnqophiso othi ume uzinze phambi kwenkosi. Into ethetha into kokubana xa sithandaza imithandazo ethile eluhlobo elithile, uKristu uzosebenzisa eyo mithandazo sithe sayithandaza ukungenelela kwimitshato yethu, ukungenelela kwiingxaki esijongene nazo. Into ke ngoku efika ithi umthandazo endizowuthandaza phambi kwenkosi ndizisa umtshato wam phambi kwayo, kuzofuneka ndijonge ukuba ngumthandazo onjani. Kuba inkosi ayinokwazi ukungenelela kumthandazo ongayelelenanga kubuthixo bayo. Ubuthixo benkosi busekelwe oluthandweni, ubuthixo benkosi busekelwe ebungcweleni, ubuthixo benkosi busekelwe oluzukweni. Xa sisiza kuThixo kufuneka sizise imithandazo enozuko lukaThixo, sizise imithandazo enothando lukaThixo, sizise imithandazo enobungcwele bukaThixo, size sibangcwalise aba bantu esibathandazelayo kwinkosi esitshate nabo. Umthandazo esizothi siwuthandaze ezokwenza ukuba inkosi ingenelele kwiingxaki esinazo ngumthandazo esiwuthandaza sikumnqophiso, ngumthandazo esiwuthandaza sisenza izinto uKristu athe masizenze emitshatweni yethu. Kuba xa sizothandaza imithandazo engahambisani nezinto uKristu athe masizenze emitshatweni yethu, okanye thina sithandaza sibe singamanga kwizinto uKristu abethanda ukuba sime kuzo emitshatweni yethu, kuzoba nzima ukuba uKristu afikelele akwazi ukunceda imitshato yethu kancinci nje. Kuba xa ndithandaza ndicela uThixo ukuba asikelele inkosikazi, andizuthi xa ndigqiba ukuthandaza ndihambe ekungxameni okanye ekukwateni kwam ndiyiqalekise inkosikazi. Andizukwazi ukuba ndithi xa ndixabana nenkosikazi ndihambe ndithetha ngengxabano endithe ndaba nayo nenkosikazi kubantu abazothi bangakwazi ukuzisa uncedo okanye undoqo kulo mtshato wethu. Okanye ndihambe ndiyithetha kakubi inkosikazi, uba loo nto leyo ibulala laa mtshato ongumnqophiso endinawo noThixo. Ekuthandazeni kwam kufuneka nam ndizithibe, nam ndenze izinto ezizokwenza into okokubana inkosi indisikelele apha kulo mtshato endiwenzayo okanye endikuwo. Umzekelo, ndiyayazi ukuba izoba nzima lena into.
xa sele uthandazile wathi Nkosi ndiyakucela ukuba uguqule lo mtshato wam, zintoni ozenzayo kamva? Umphatha kanjani umyeni wakho kamva? Umphatha kanjani inkosikazi wakho kamva? Okanye umphatha njengendlela ovele kakade uqhele ukumphatha ngayo? Kuba umthandazo esiwuthandazileyo kuba ungumnqophiso phambi koThixo. Umnqophiso ke yinto engasoze inyashwe, yinto engasoze uThixo ayijongele phantsi, yinto engasoze uThixo ayilibale. Kuba ukuza kukaKristu emhlabeni weza ngenxa yomnqophiso awayenawo noThixo ongawufumana kuYohane wesithathu ivesi ye-16, esibonisa umnqophiso uKristu owayenawo okanye uThixo wathi waba nawo noKristu owenza into okokubana uKristu ezemhlabeni. So kuba ke umthandazo ungumnqophiso noThixo, kufuneka sithi xa sele sithandazile senze izinto ngokungakhange kubekho umonakalo emtshatweni. Kodwa ke loo nto uzoyenza xa ubomi bakho bungekho emngciphekweni. Xa ubomi bakho busemngciphekweni, fumana indawo yokukhosela ukuze ukhuseleke. Inkosi iqhuba ithi abo basemitshatweni mabandifune, mabandiquqele, bandazi emitshatweni yabo. Loo nto ithetha uba mna nenkosikazi sinyanzelekile ukuba kuba ithi Inkosi mabandifune, bandiquqele, bandazi emitshatweni yabo. Akuso sicelo esi, akungombono, ngumthetho, ngumyalelo. Uba mna njengoba unkosikazi wam sifunele okanye sifanele ukuba uKristu emtshatweni simazi, uKristu emtshatweni simquqele. Loo nto ithetha uba simfune usuku nosuku, kuba uKristu nguye umakhi nomomelezi wemitshato, nguye owaseka umtshato ngokwezibhalo kwiGenesis okanye iGenesis yokuqala. So ke ngoku kubalulekile into okokubana kwizinto esizenzayo uKristu abe ngundoqo kwezo zinto emitshatweni yethu, kuba nguye kwakho ozobuye abe ngumgwebi wethu ngokwezinto esithe sazenza emitshatweni yethu. Asizugwetywa ngumlingane, okanye wena ngosuku lomgwebo awuzugweba umlingane wakho, nomlingane wakho akazugweba. nguKristu ozogweba abantu ngokwezinto abathe bazenza, kuquka nezinto abathe bazenza emitshatweni yabo. Iingxaki abanazo zezam, yiloo nto kufuneka bandiquqele. Itsho kanjalo Inkosi, ithi iingxaki abanazo zezam, yiloo nto kufuneka bandiquqele. Into ethethe into okokubana xa uhlutshwa ngumyeni ekukrexezela, loo ngxaki ojongene nayo yingxaki uKristu ajongene nayo kulo mtshato wenu. Xa uhlutshwa yinkosikazi ikukrexezela, loo nto ithetha into okokubana ukukrexeza kwayo yingxaki uKristu ajongene nayo kulo mtshato wenu. Kuba umtshato ngokukaThixo awusekelwanga ukuze abantu babe nabantwana, babe nempumelelo, bathandane, babizane ngeziteketiso ezithile, bampantsane, omnye xa egqitha esiya ekhitshini bagigitheke behleka bencumelene. Akuzonjongo zikaThixo ezo ngokomtshato. Injongo kaThixo kukuba umtshato nomtshato uhambise
intando neenjongo zakhe apha emhlabeni. Umtshato nomtshato ngamnye uThixo ubekele injongo ethile. Ingxaki ke thina sinayo ukuba siyatshata, sithandane, sixabane, sidivorce, kuba siyadivosa, kwenziwe loo nto abantu abayenzayo emtshatweni, silibale into okokubana le nto esingayo ingaphaya kunokuba siqonda, uba injongo yayo ingaphaya kunokuba siqonda. Kufana nomntu othenga imoto encinci, umzekelo. Lo mntu lo uthenga iCorolla incinci le moto, kodwa ayisebenzise ngokunga isisigadla, ahambe layitsha imibhedi, ahambe layitsha iikhabhathi, ahambe layitsha inhlabathi, ahambe layitsha zonke izinto anokuzilayitsha esigadleni. Ekuhambeni kwethuba laa moto incinane izolimala kuba isetyenziswa ngendlela engafanelanga ukuba isetyenziswe ngayo. Abantu ke ndenza lo mzekelo ukubonisa uba abantu kwizinto abazenzayo emtshatweni yabo iyazilimaza kuba azisekelwanga kwinto umtshato ofanele ukuba ube yiyo. Umtshato ufanele ukuthwala injongo kaThixo ngalowo mtshato apha emhlabeni, ngabo batshati apha emhlabeni. Yiyo ke eyo injongo kaThixo. Nina ke okanye thina ke ngokutshata kwethu sidibana, sibonana, sithandana, siye ebandleni, sitshate ebandleni, eyo yinjongo yethu. Athi ke ngoku Thixo ayisebenzise ukufezekisa injongo yakhe. uAbraham benosara, uThixo wasebenzisa umtshato wakhe wabo gxebe ukufezekisa injongo awayenazo zokuzisa uKristu emhlabeni ukuze azosindisa abantu. Ukuba uAbraham wayethe waqhawula umtshato noSara, mna nawe makholwa besingeke sibe lapha namhlanje. Kuba loo nto ibizothetha into yokubana iinjongo zikaThixo zibhatyalakile. Zingaphi iinjongo zikaThixo ezithe zabhatyalaka kuba abantu bengazazi emitshatweni yabo? Wena njengokuba uphulaphule okanye ubukele le video, ingaba uyayazi na injongo kaThixo ngalo mtshato wakho? Inkosi iqhuba ithi, inkosi, yonke imitshato yabo beza kum ngentliziyo yabo iphelele, iya kuphila, iya kuma phambi kwam, ndandiya kuyisikelela ime phambi kwam. Mabayizise imitshato yabo phambi kwam, ndandiya kuyisikelela. Imitshato emininzi ibhatyalaka kuba ingaziswanga uThixo. Mabayizise imitshato yabo phambi kwam, ndandiya kuyisikelela ngokufuna isisombululo kum. Ithetha uba loo nto xa ndijongene nengxaki ethile, mandiye enkosini ndithi, Nkosi, isisombululo sale ngxaki yintoni? Kukhona usisi owathi wadibana nobhuti othile, bathandana, batshata, kodwa wafumanisa uba lo sisi, lo bhuti lo akakwazi ukubonisa uthando, akanayo imfudumalo. Yaya imtya le nto lo sisi, imxaka engqondweni, kuba yena ufuna ukuboniswa uthando, ufuna ukuboniswa ukwamkelwa, ufuna ukuboniswa nokuviswa imfudumalo. Lo bhuti lo ebe engakwazi ukuyenza loo nto. Yaqhubeka le nto iminyaka, lo sisi eziva elimala ngaphakathi kuba yena uyalibonisa uthando, umyeni akalibonisi. So
ezame zonke inzame wayethi abe nokuzama kungekho nkqubela, wagqibela kwelokuba makaye enkosini ayibuze athi, Nkosi, ingxaki kanti kulo mtshato wam yintoni, okanye ingxaki yomyeni wam yintoni? Inkosi ke ngoku yambonisa ngephupho indlela lo bhuti akhula ngayo, yambonisa esemncinci waya ekhula ngokukhula apha ephupheni. Imbonise into okokubana apha ekukhuleni kwakhe wayexhatshazwa kokwabo, wayephethwe gadalala, wayethukwa, wayebizwa ngamagama, wayengahoywanga, wayechwethelwa phaya. Loo nto leyo yamenza into okokubana alimale ngaphakathi. Ekulimaleni kwakhe ngaphakathi wathatha isigqibo sokokubana ukuze akwazi ukuzikhusela makangazinikezeli ebantwini, kuba uzothi uyazinikezela ebantwini babuye futhi nabo benze ezazinto wathi wakhula zisenziwa kuye, bamphathe gadalala, bamxhaphaze, bamthuke, bamchwethile phaya. So ke ngoku into eyenza lo sisi akwazi ukutshintsha indlela umyeni wakhe ambona ngayo kwaba lelo phupha inkosi eyathi yamnika lona, kuba wayecele ukuba inkosi imonise uba kanti ingxaki yomyeni yintoni. Emveni kokuba ke sele efumene iphupha usisi, watshintsha indlela aphatha ngayo umyeni, wambonisa uthando, wambonisa inkuthalelo, wambonisa umonde, wambonisa inceba, waba netarhu ngakuye. Ngaloo nto inhliziyo yomyeni yaya inyibilika, ngokunyibilika waya eba nothando naye, ebonisa uthando, wagqibela selekwazi ukubonisa uthando ngendlela eyiyo, ebonisa nemfudumalo nenkathalo kwinkosikazi yakhe nabantwana, kuba inkosikazi yathi yamthanda ngendlela uThixo athe wambonisa yona. Ngokuba ithi apha inkosi, ngokufuna isisombululo kum, yamthanda, wamthanda lo sisi umyeni wakhe ngokwesisombululo inkosi ethe yamnika sona. Inkosi mabajonge kum, hayi kwiingxaki abajongene nazo. Iingxaki abajongene nazo zilutshaba, soze zibancede. Yekani ukuqhutywa zizo, qhutywane luthando lwam endinalo ngane. Thobile, uthando lwam lwemitshato lugqitha konke ukuqonda. Yiba noluthando ndinalo ngemitshato, ndiyakwenzela izinto ezinkulu. Elo ke lilizwi inkosi elibhekise kum. Uqhawulo mtshato, inkosi eqhuba ithi, uqhawulo mtshato sisiqalekiso somtshato. Kuba bengandazanga emtshatweni wabo. Into ethetha ukuba xa singamazi uKristu emitshatweni yethu, xa singamazi umoya oyingcwele emitshatweni yethu, xa singamazi ubawo emitshatweni yethu, kubakho uqhekeko athi uSathana alisebenzise ukuzisa isiqalekiso kulo mtshato esinawo. Nkqu namakholwa ufumanisa uba aqhawula imitshato yawo. Nantsi ke into, ukwazi uKristu ngokwecawe okanye umazi uKristu ngokokuba mna ndisindisiwe, sisebenzise loo number plate apha ekuhlaleni saziwa ngokusindiswa, kodwa intsindiso ibe ingekho ebomini, ibe ingekho kwizinto esizenzayo,
ibe ingekho kwizinto esizithethayo, ibe ingekho kwizinto esizicingayo, eyo akuyo nsindiso, luhanahaniso nobuxoki nobubhedengu. Kuba insindiso kufuneka ibe yinto esiyiphilayo, esiyithethayo, esiyicingayo. Lilonke ndithi xa sithi siyamazi uKristu sisindisiwe, masimazi nangendlela esiphatha ngayo amakhosikazi ethu, nawo amazi uKristu ngokwendlela aphatha abayeni babo. Ukuthi umuntu uyamazi uKristu emazi kuba emaphaya kwipulpiti atshumayela benengwiqi, awugqiba apha ekhaya xa engena kubaleka ikati, kubaleka izinja, kubaleka impuku, oko akukuko ukumazi uKristu. Ukumazi uKristu kukuhamba ngokwehambo awathi wayihamba apha emhlabeni. Ukumazi uKristu kukuthetha ngokwendlela athi wathetha ngayo apha emhlabeni. Ungahunduzela ngeelokhwe zobufundisi ube ukwindlela engqale ngqo ezihogweni. Thixo, uqawulo mtshato sisiqalekiso somtshato. Kuba bengandazanga emitshatweni yabo. Ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi. Akukho namnye uya kubawo ngaphandle kwam. Imitshato yabo ayiyi kuma ngaphandle kwam. Kristu uthelekisa ukuya kwethu kubawo, uthi ngeke sikwazi ukuya ngaphandle kwakhe. Ukuthelekisa nempumelelo yemitshato, uthi ngeke ikwazi ukuma ngaphandle kwakhe. Njengoba nditshilo, ukusindiswa akuthethi into kokubana uKristu siyamazi. Uyamazi na, ndiyamazi na uKristu emtshatweni wam? Ndiyamazi na uKristu emtshatweni wam? Ndiyamazi na uKristu ebomini bam? Ndisakhula babesithi oosisi ababehamba bengqina ngoKristu bathi ugungquza ngaphakathi. Makangagungquzi, makahlale azinze. Makahlale azinze kuyo yonke into esiyenzayo ebomini bethu. Iqhuba ithi inkosi, mabandifune elowo makandifune, ndiya kuyomeleza imitshato yabo. Mabandifune, into ethetha uba wena nomyeni wakho nizofuna inkosi ngaxeshanye, nithandaza ngaxeshanye, nizila ngaxeshanye, nixolelana kwizinto enithe nonana ngazo, nikhulisane nikuKristu, nikhulisane ngoKristu. Ibuye ithi inkosi, elowo makandifune. Into ethetha uba wena ngokwakho uzozifunela uKristu. Wena unguNomvuyo uzozifunela uKristu. Wena unguvuyana uzozifunela uKristu emtshatweni. Kuba masiyikhumbule into kokubana uKristu uyeza ezogweba elowo ngokwezenzo zakhe. Xa ke ngoku mna ndithe phithi nezikeyiti apha elalini okanye izikeyiti emsebenzini, mandiyazi into kokubana uKristu uzobuya azondigweba ngokwezenzo zam, hayi ngokwentsindiso endithe ndaxelela abantu ukuba ndinayo. Hayi ngokokugungquza kukaKristu ngaphakathi kwam. Hayi ngokuba ngumkhokheli nomdikoni nomfundisi
nomphathi wamadodana, nomphathi wentombi, nomphathi wolutsha. Akuyiyo into uKristu azothi afike andigwebele yona kanye ukugwebele yona. Uzofika agwebe ngokwezenzo esithe sazenza ebufundisini, ekuba ngumphathi wamadodana, umphathi wentombi, umphathi wolutsha, ekubeni ngumyeni, yinkosikazi nomntwana ekhaya. Eli lilizwi lenkosi. Igama lami ndinguThobile. Ndiyabulela ukuba uthe waba nathi. Enkosi.